Anyway, ini ngayon adto naton kanina ginsudlan. Amo ngayon ini tikadya sakmi. Kay nasa ring hiya magiyan ta ko niton pikas. Wow, kita na ha, kita. Mamay kala. Di ba? Ato dituhin ano to nila. Bagingan. Mamay kala. Hinahinila ko no kita din ni. Bagan rancho. Ano? Usay. Usay. Dunira karniro nga ni. Ato no streets gitu. Kaupay kanda kanay dida. Rugay bahin kita. So maupay ni nga programa nira kay diri ka nalaga unahunahan mga financial ani mo na lang pag-eskwela. Ang kailang lang matapos niyo iton kay right after pag-graduate niyo may deton tinatawag pa nga awan ka ng NC2. Oo. So NC2. NC2, dire incentive NC2. So kung what a beautiful Monday. Good morning, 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 good morning. Good morning, friends. How are you, my friend? How are you? Kumusta ka mga sangkayan, ano? Aton mga subscriber dito outer space. Magkaduro nila yung mga lugar. Enchanted Kingdom ng Hatom's World. Ang bago natin ng alyansya, no? Good morning, good morning, good morning, good morning. Today is February 6, 2023 at oras po natin ay alas 8:30. Alas 8:30. Maaga tayo ngayon, hindi nga tayo naligo. Wala karigo kay diri kita makapali, no? Diri kita pwedihin kurkaturugla. Oo. Baga nahimutan na gud ini adlaw-adlaw nga aton buruhatan nga pinaagihinin nga aton burbalabag na aton igpapadayon ano magdiano pa hinka kakurit at baga. Oo, kita pwede padara to saira tuyas di matira. Oo ha, ayan ha, ngayon itat kakadtuan dire ako ma-video hiton tikang dinhi ani dire ako magbibideo hiton na tika dida hitot pagawas nga daha may pagikuan lalapos lat simbahan kay rayo ay ini malibot kita apaka di kita may limbuhan. Oo, rayo tat baga ko kanon adi kita maagi may kaboy nan tisugad pero maagi ka anay ka na kada mano hiniroso panginsayurong ko kung baga ano ton baga kahimtang ano mas maupain baga makaistorya ko ya itong personal. Oo, kati mapaganto kita limbuhan dako diretso na gihapon paghatagan mga flyers, no? Anaton kanis malibot kita at tisugan liwat kaya mo nitaton ayon ang travel. O tapos kuan kita mapa full tank. So niyan i-update niyan matikan kitahan paglikdo na didtohan may tisugad basta naron yan nala ha kay kamo sukot naman niyo makita niton tikad to may Real, Mercado, Santo Niño, Kabuinan at mga may ambaw ano so adto na lang kita maghihimang raw liwat. Okay, good, very good. Okay oy kita ni kita din ni ha. Okay. So, adi na kita dapit may Kabuinan. So, itin ni ano makita kamot niya karatula. Pengaga. So, ini ngayon anjing gawsan ko kanina tika dito kanda tatay generoso baga nagkaimang raw kami no. So, kabahin na sitwasyon ni Marjorie. Anyway, ini ngayon adto naton kanina ginsudlan.
amo ngayon ini Tikadya Sakmi. Oo, baga maramgad ka mo iton kung usa iton didi nga baga kilala niyo nga usa nga oo nga siring pa balay-balay nga karadian ano. Oo, pero di ra pwede iton baga mag-mention. I will respect for the privacy iton na owner kay actually ano di baga nagsarit kita kay tungod nga amo manggod man na naton hini usa nga purpose na naton puro balabag na maglibot pananglitan may da nato na makitaan nga mga resort o ano man nga mga tourist spot. Pwede naton pasyadahan nga pinagihin in makita gihapon ano. Pero we respect for the privacy bisan nga niya da pag-mention ito na establishmento di ra kita nalaan na magyayakan basta maraw na kamo. Okay, may danira ko ng mga in-house vlogger, so we respect for that. Anyway, lalabyan tala iton. So amoy din okay, so amoy din ang Tikadya Barangay Sakmi ano. Adi man unay nga di kininan hadi nilabyan lang namon paglibot ni Haji. Okay, ongoing amo din mga ako ano pabahay, amo yung mga pabahay. Oo, so at least baga aniba nga mga aton mga magkirita nga diri pamaharam no mga adto halangyaw nga lab na saan anaton mga sirimpaan mga abroad amo ini. Oo, so maglilibot lang ako magbuburbalabag lang kita sigurado inin may hinin nga ton rimang raw amo ko kanina pag-ukya o dito la simbahan para baga makakonsume kitahin baga space. O okay, maabot inin pira ka minuto. I think iniin ang atong tubtub dito paggawa sa may highway ay dito may malagi kay sigurado 45 minutes inin to 1 hour. Usahay gin puputol ko talaga ha. Pero Facebook ako niya gin ko kuan gin ko continuous roll la. Oo. Man amo ito na da. May this way. Sige la, di lagi ta itong baga makore. Makikita kasinahan. Baga kay ireton na katungod no. So nga sa kita na di nagsarit kung pwede kita puribalag pwede kita baga makakadto haira lugar baga bisla baga magkuha pero siya rin pag in-decline anay kaya they have their own vloggers in-house. We have to respect for that. Ikita naman kada natin king kakadtuan yung mga like parehas andida may kuan may kabuyinan pagyap antikad to ambaw o may ambaw mapago no ana staycation mano kita ka ambot yung nakakuan ka mo hindi ni sigurado hinin ore pa naton hinin din no ani ba hinin aton pagburubalabag ore pa dinhi ore ta pa dinhi ka pasyadahi so marisyo kun baga para iton iba kay bisan hi ako nakasaringat nga bisan niya ako naipausa ko nga mo ini nga kuan iton mga lugar kaya na kita mo pa nga ga ayun din nga kuan barangay Limbuhan Dako. Okay, sige. Thank you. Limbuhan Dako. Amo na Limbuhan Dako. May kala no, adi na kita Limbuhan Dako kay kanina mo nagsiring. Mamasyada kita Limbuhan. Uman mo singa bulay Amakan. Matugnaw. Oo. Pero kahusay gadidit. Mausay na ton mga dalan no. Tanawan mga sulod-sulod Limbuhan Dako
na ay oo sa pagyapon yung panuyo kakadtuon tayo itong kuhan makadi kita mga barangay gihapon and kastoryahon tayo itong mga barangay official and I hope maka himang raw tayo itong barangay official or barangay captain diretso gihapon pagpasabot. Oh so man amayad ka ng barangay. Oh, may dangay niro din yung pinaka-gym. Oh, barangay Limbuhan. Oy, mapay nga ka. Kami po ng Tanayaw. At, oh, ikaw ang Tanayaw? Opo. Oh, kumusta man? Okay lang po. Nag-aatikain ka man? Pwede, mahuli na po. Sige, hinay ha. Continue din sa vlog po. Salamat. Uy, alaga na ng bata. Nasa rin nga. Continue ko na pag-vlog. So, pasya dahon tayo ni Aminitiro din ni kuan ira eskwelahan kanan na Limbuhan no. Oo nan ay mo pengaga manunumdum bakini kay napakani kami ni Hadjen hadi ang kanang kasalan ng bayan. Bis pa kita magsinulod-sulod kay kay inin jagaw ni malagi ta di ora-ora mawara kita ambot kami da tao di barangay hall. Okay. Bye-bye. Anay, parungon ta na ha. Ikaw Norberto Kagawad, Norberto Han, Barangay Limbuhan. Kuha, pwede okay lang video no. Kabahin ini nito naton mga out of school youth or mga bag-o ngayon nga graduate ito na senior high. Bangin may daka din yung mga interesado miskwela for scholarship. Ada nagigahatag nga pamphlet flyers. Just in case interesado ka mo may daniyo bubulikan nga mga estudyante for scholarship no kanan GM on diha dito kanang TESDA. Oo ngayon ikukuha ang kuhay mo adi ano ya sumali inin maano ang katapusan dito pero kayan motor waray mga raprod may dagadaan din pagkuan dida dero simentado baga digadiyadoro ka pero diri delikado kaya oo konsehal Norberto Palanya okay barangay hall na Limbuhan dako Tanawan Leyte so baga naton na naka-istorya yan na ikonsehal kabahin iton nga pag kanan ginahatag nga oportunidad kanan buligan kita pamilinghin mga estudyante din ni Haira barangay. So wari namon din ni kaagi ni Hadji. So bagay ninin kuanla adventure tayo ni kay nasa ring hiya magiyan ta ko niton pikas. Wow kita kita mamay kala di ba? Ato dituhin to nila bagingan mamay kala hinahinay lang ko kita din pero di rin ko delikado may dagad ko no rough road bagay nito adventure ni Johnny Pusong ano ya laro ini to focus babayin kita kita magpulilid magkapuros kita pwede na amo na din sisiring nga siminto kaya aga ayaman hindi para doon ngayon dito saan to doon ano niya sign
Welcome, Barangay Limbuhan Dako. Amo laghihap ka ng Limbuhan Dako laghihap. So, umatisugad kita didi. Kahit gawas man laghihap ko nihin, Earth. Oh, Earth. Oh, Maricela, sugad din iliwat kay. Kanina nagpapultang kita, man. Oo. May doon ni Rico, maupait balayo ho. Mayaga. Ano, dumayan doon. Wala pa kita nga ho din yung baga makasulod. Pero tato dito nga kuan. Nga ano pa yun nga bukid. Man, mausay oh. Anda ka na idot dida. Oh. Mga tinatawag ito, mga farmhouse. Oo. Mga kumbaga ikaw ay daka kuan. Pinyaga. Mga kuan din ni. So, kung ikaw ano, baga may daka kwarta talaga. Eh ako, mag-reko nga niya ako, mabutong gudakin. Mapinyaga! Oh, mag-reko nga niya ako, mabutong ako yung mga tuna nga okyan, pero sugad din kadako man ogan rancho. Oo, ano usay dunira karniro nga ni dun ostrich gitu. Kaupay kanda ka na dida. Kaya bahin kita. Very good. Kaya mga ito, mga private kanito. Mga private property. Pero may kinitak dito ng ostrich. Oo. Oh, usay. Oh. Ano? Ito dito ostrich. Kanda ka na dito. Oh, Barangay Cantarawis. Oh, ano ya? Mahatag itang katalahuran. Nuestra Señoras de Salvacion, no? Oo, mga suwa dito eh. Mag-amot at ko kung anong pagpakita ito na ato na ibang ato ng mga kasangkayan. Nuestra Señora de Salvacion. Cantarawis na din ni. Kaingaga. Mr. Senyora, i-guide mo kami. Sana ininito nyo. Dumamo pa itong mga bumuli kay, dumamo pa itong mga sponsor ay para itong sponsor kaya makatagamtamad itong mga nangangailangan. Oo, salamat. Oo, baga nakakamangha. Hinala ko kumitahin ostrich. Oo. Cantarawis. Ay kanang tulusa man indin hingayan. Adi man pakya na daw kita. Pakinan ta kung kaya niya pagigistoryahin may daniya binaba. Nung, ita ato didaganda ka na ito. Itit dida nga may ostrich. Kiko. Kiko. Goa. Private la ito ano? Diri pwede pasyadahan ano? May demanda na dyan na pasyada. May na pasyada. O sige na balit mabugat. Mabugat. Diri. Mausay man nga irakuan. Ano tunso? Yung pa yan no? Sige, thank you. Kita nga ako ng streets. So ini Cantarawis. Kanang tulusan na din hidapit. Mo may gal susulod-sulod lang kita din di kita nasabot ngayon. Oh. Tapos may dito ko no parang pikas. Apengaga. Endin he ano din nga kuan. Lugar. Pamati ko kay nang lanong ko gyapon ni Cantarawis. Ay oo. Akadi kita dito ng barangay. Barangay hall.
Barangay wala mo dida. Sige daw. Okay. Personal gapinin hatag kay ren flyers. Ano eh? So Sangkay Tonyo TV ha YouTube, tapos sa Sangkay Tonyo TV ha YouTube, nganhin Facebook ko lot Sangkay Tonyo. Sangkay Tonyo TV ha YouTube ini. Opo. Usa ko ton nga ato ton dito mga requirements. Facebook. Facebook Sangkay Tonyo liwat. Oo. So maupay ni nga programa nira kay diri ka nalaga unahunahan mga financial ani mo na lang pag-eskwela. Ang kailang lang matapos niyo iton kay right after pag-graduate niyo may deton tinatawag pa nga awan ka ng NC2. Oo. So NC2 dire incentive NC2. Oo. So kung mag-proceed ka pa in 1 year, sa kubin 4 years, may nakaduha nga diploma. May nga na eskwela dito sa 60 anyos. Ito mo na. Like, ikaw na nag-aaral ka na. Oo. Opo. Tamo lang. Damo nga salamat kap. Yun lang. Opo. Suwelad to. Oo. Di man na akon kuan na akon channel. Ha? So, ko na namin yun. Opo. Kap, ano to nimo ngaran? Corazon, ading ko lang. Ma'am Corazon, thank you po han ipagguti nga oras nga pag-entertain ka pa. Thank you. Opo. So, didi ini ha barangay Cantarawis, Santolosa. So, layon-layon kita. Nagiyan ko nini na namong pag naton din ng December. Alright. Palibot kita ulit. Imagine na din na kita. May oy, hi. So, dito ada kuan. So Cantarawis mo may dili amo dun tat amo tat mga aminon tangamo tak sakit limtanon. Mau nga ka Ningan na kita. Iniliwat niya kaagi ngayon. Pagaliwat niya na hinsulsog liwatan tibalik. So ang para pikas amo to niya nat aton gusto ko agian kay pamati ko. Ana aton pag-agi din ni waritet ka kuha kay nasi may da pa man kunot tulay nga taas. Dini ko gihapon ato nakilala Elisel Dayok anaton postiso challenge kay usa na ngayon hato yung ating subaybay katapos anaton pag anaton pag libothan panhataghan spaghetti usahi nga naka-avail no o na tagamtaman man usay Usay. May kala ano. Ini baga anaton kasi pagkanhin hadi ang resolution na naton video baga diri klaro. Lang na do. Man kausay din ni. Plana ako pangarap ko talaga no. Pangarap ko talaga magkadanda ko nga lote. Dako-dakuan nga lote. Kundin iton nga lote titindugan ko na balay nga makasiring kita may mga kwarto-kwarto tapos aton mga kalagsan ba nga wari pinangungukyan may damang pinangungukyan pero wari na ba nagbabantay ba pwede gihapiton may daniyo lagas nga pasarawa pasarawayon na pwede gihap niyo ikadto iton nga home for the aged paraiso nito nyo
ito nira may daw magbabantay. Ano magbabantay? Siyempre mga caregiver. So ang mga caregiver pangunguhaon tayo nira pinagi mga eskwelahan to hira mapakatugot mga eskwelahan yung may nag-o-offer din sa Tacloban in caregiving para hira mag-OJT bisan mga nurses dihap, di ba? May deton mga kuha nito na nurses nga baga magkukuhanin na mga kalagsan. So simple pero imposible. Ala ganit home for the aged. Oo, mga kalagsan la. Tapos may daliwat ito dito pwede mga mag-isog o mag-isog, mga magkwampa, mga ano pa ini? Mga magkusog pa. Waray na pinanyungok yan mga pamilya, pwede rin maging caretaker. Kung pati yun ano nato nira papakaunon ada na itong didayton diri kita sadang mabaraka kaya bisan nga niton tamsi nga naglililupad-lupad nakakakaon ni tira asay pa kita nga mga tao. Oo, asay pa kita nga mga tao nga may mga buot di gud man lang kita nagpapakalupad. Okay kulalap nit. Sige lang baga urkwag kuha nitong camera kay para baga nagigitan nato nito na kapaligiran man. Baka kahirayo ay ngayon nga aton nga baga pagsusulsugon. Sige lang kay samtang baga YouTube maupa ito na ito na kuan nakakabot dito pwede man na YouTube na tagpera ka oras nga ni Facebook lang kanugon. Facebook lang kay diri pwedeng 45 minutos nawawarayan audio sayang kaya nang lan mo i-grade in 35 so it full video talaga ini-add to YouTube. Oo ano matry ko din ni oo ano din nga lugar bayan ng Santa Naluwatan Kambalisara o di rin nagadada ang para pikas mano ang para pikasain diretso tapos Pikas na ito. Oo. Katapos pag tigawas Kumadiretso ka tabong, kumapalik ko ka balisara nga di ka tatmon tanawan. Katmon. Wari pakitingad to ka tatmon. Dat mali ko kan balisara para tatmon. Sige. Matagyan nito. Okay, sige. Thank you mano. Tata kay ato kunok makikalakan balisara. Ay mana. So pikas ngayon pag iayas yan nagkakalipat-lipat kita hindi ni. Okay, tibalik ka na aton rombo na di aton tikan ni man. So amin din nga ano din Ari kita simbahan. Maupit bagawa na ato na di kasi uritan ka kukuani ka uritan ka papasyadahan ni mga simbahan para baga makita naton tira mga kapilya. Pingaga Rita ano yun ay San Roque o diri San Antonio ba yun may daman pako-pako Pingaga ay pala ano niya ako andin may daman niya pako San Vicente ada ini mati ko San Vicente mana ano ko andin patrona San Vicente so entonces din yan nga lugar San Vicente natang dulaya San Vicente okay datira patron nangingilala na kita yung talon itong mga
mga santos kay amo tun sadang takilalon. Mga santos kaya mo tun hirat nagigiya. Okay, adi nga ni sustantissima tunyo. Dadi ka na magbasa, di ka naman nakita. Amo yan San Vicente Elementary School. Tulusan na ngayon kita nga dapit. Nga San Vicente. Mo na San Vicente. Ako kanda Maribik, maram nakita din yung kanda Maribik. Pero kahit mana Maribik, mana Maribik, mana Lisel, may iraton ang mga beneficiary naton at tuman diri. Ang mga beneficiary naton na Postizo Challenge. Mana mo to kanda balay ni Rida. Mana Maribik? Lisel? Oy. Labian tala. Oo. Apa nga ga? Ay, may da ka motor? Imo to motor? Imo to? Motor? Pare ka motor? Pare ka motor? Oh, kadi. Ada yung sticker. Oh. Ha? Bro, wala nada. Oh. Shout out mga taga-Pikas. Ay, shout out taga-Pikas. Salamat. Oo ha. Magsarang kayo na kita. Oo. Ha? Ano yung mo concert? Oo nga ro pa. Ano yung mo concert? YouTube. Meron YouTube channel. Aman, amo ito. Oo, mano. Oo. Shout out natin mga taga-Barangay Pikas. Oo. Ope nga gamana. Oo. Damot, diba, nakilala na. Pinagit ato na Burbalabag. Actually, amo man talaga naton purpose ini. Na Burbalabag ay na malibot nato na 54 nga barangay. Barangay daw rin ko pat kakukuha ni ko na barangay da. Maghalard ay dat maghalard. Oo. Pikas tapos kumapa diretso ko na kita Kambalisara at gawas Tabon. Mana mo ini din ni po? Anato na lagi yan tayo ni pa na di. Man antulay. Bakya na kita ira din ni. Kung para apa nga ga? Ay dapitan kuan din ni. Antisugad Katmon. Ato pa. Rayo pa. Kambalisara. Kambalisara rayo pa. Barangay. Okay. Sige guys. Guys! Sama kami! Welcome to my life. Vlogger ka kami! Vlogger. Ano timo channel? Hariman! Wari-wari la. Marila! Wari-wari la. Pagtika-tika na pag kuan man. Wala ka ano tira dito. Baras! Baras. Kaya ano? Sila ng buhangin! Uy, buhangin. Kumusta kayo dyan? Tabi apoy. May dat nga tutikan to. Ano dito? Para ngayon. Waray na. Okay, thank you. Uy, shout out Tao Gamati. Oh man, his brother Anto. Man, Tao Gamati. Shout out. Mga kapatid natin yan, mga kaibigan natin yan, mga sangkay natin yan. Ops, pangaga. Ops, mga pato. Padaw. Op. Oh. Ay, nangyani nakita din eh. Oh, meda. Ginaruan natin piso. Ano din nga lugar? Barangay Pangaga. So, ang Kambalisara, Katmon. Ito kita yung magawas na ito mo kay Rayo na ngayon at ginilibutan. Ito dito, ambaw na ito. Nagkiroy ako ko ng gawsa nun ta. Andito na may Pikas.
Aw, ang gagawsan tanabahan. Pwede kita tugup nga kaagi. No? Oo. Kabahin pag eskwela, no? Dakot at bulig. Ay ako, anak ko pag eskwela noon direk makasaring nga pinasla. Nakiskwela ko may nagpa-eskwela. Lola Presing. Oo, Lola Presing Basas. Amo to nagpa-eskwela ako ng Mascom. 1EB Communication. O sakit na naging recipient kay damo at tugi po na niyaging papa-eskwela. Ada I'm proud enough kay waray ko to Kawanga. Natapos ko to ya for 4 years. Pero syempre dito at may iwasan na may naton mga advance advanced subject. Oh, diri advanced subject. Na daw. Na daw. Oo, na nga na kita din eh. Kambalisara na din eh. Oo. Ops, oh, hinahin ito nyo. Naman, nakirag ka naman. Ops. Ayo, nakirag naman. Oo, kambalisara. Ano daw. Okay, nagit. Hi, mana. Ang parang nga diha. Sa nga din ano. Ang parang nga di. Ano to? Tanawan. Oo, ano nga di. Ano siya, ano tagian? At gagawsan. Na ano barangay? Oo. Siya paglikod din dida sa Victor ito dida. Oo, tapos Tapos kalsadahay. o kalsadahay. Hain kalsadahay nga agkaagi. Nga di diretso lang adto kalsada. Oh, ato kin magaw sa may tabon. Di. Oh, magawas may para dagami na. Diri. Kiling tawagawas. Hain dapit iton din ni. Oo, di pag tunga iskida ko nga kahoy. Oo. Pag masuk ka nga di kalsada, pag ano da ko nga kahoy din higit, masuk ka nga di. Para tan-awan ito, nga di tabon liwat ito. Pero waray din para din nga aragyan liwat nga di. Waray na. Atog amo na gud na layton dito katapusan. Di rin na ito, nadabot kalsada ko, nirayo ka. Di para ngayon ka. Waray lang nilibot lang. Masuk ka dito. Tapos pagkabot nga ito kiling, may kalsada itong highway nga ito, para muraw. Dagami. Hindi ni waray na nga hindi ni an baga adik magawa sa may lapay. Waray. Ay, ada. Hain. Ay, kalsadahay, malik na ka nga niya kugon. Amo na nga ni para ko gunahin dapit. Oo, doon iskina lang dito. Kalsadahay. May Sige. waiting sheet ka ng mga tanod dito. Oo. Oo, masukad ka nga di. Sige. Oo. Thank you, mana. Alright. Diri mo na ginagian sayop. Ito ngayon dapat dito para kugon. Nagkuhan lagi tayo niya na nagsulsog lagi tayo niya na na. Okay na ako nagpaplano. Di halapay ang gawas. So kung para kugon, sunod na laliwat ada. Sige lang, pag ingat dito may mato na lagi tama extra. Di ba? Sige la, pagka ini nakagapasyada kita. Puro pasyada gyap kita. Yan ang adlaw. Waray kita kumarigo kay para baga diri presko. Kao na pag-eskwela ngayon dito. Ego lakad to ngagin kuanan gin sponsoran. Pero waray ko adto Kawangan natapos ko adto. Naniguro ako. Siyempre may danat mga back subject. May danatong gin-maintain gyapon yung mga grado. Pero still nakatapos kita. Amo na tot diri mawawara aton nga titulo. Kung graduate kitahan usa nga
kurso. Pero sa ano, ito na ito ni eskwelahan, di rin natin gagamit. Nagiging morenat boat. May da baka di nat sa danggadudog nga may da na may da oh, tapos ka nga ni pag eskwela. Nakagraduate ka nga ni. Pero morening boat, dakot yung boat. Pinagmamalaki pa kumpira ng mga iba, mga pira ka passer, mga pira ka percentage. Pero usahay nanihingalimot na nga nananamak ka na nananamay ka na itong imoy kasi. Oo, nabubulok na pinagi ito na ano, itong pride. Itong kuhan agang kuhan nadto diriwak talabong. Oo, so gawas na kayo nini ang parang adto tabong kung mapa wala ka ang surudlan kung mapatuo ka amo na kanan kuhan liwat kanan para totoo ano para taaw kuan tanawan magingat to dito lat boundary nga to lat dito na dagami. Oo, so amo na ini arani na kita kamato arani na kita kamato lipat-lipat lagi tayo ini pero sige lakay amo na naton panuyod to yan na talaga ay magsulsog ang puro balabag at least wag damot at wag na ibabaron ng mga kuan mga lugar din ni tanawan. Oo, pinagita puro balabag gihap derso gihapon na paghatagin gutiyay nga mga giya aton mga karuya gumiskwela layon-layon la ini. Ada kay ano man tungod kay maro naman ani na lagi tayo hindi magtatapos, ani na lagi tayo hindi extra pinagi tayo pagigduyog ngan pagupod-upod dito na aton puro balabag da mga salamat. Oo, ngayon ta no aton lainin baga pagliaw paglibang ito nato na ato na kinabuhi nga pinagi ito naton puro balabag na kapasyada kamo inuupdan ako niyo unta diri ka mo paggo diri ka mo lumubad ma Pebrero na yan ha, mulanin natin topic ini nga puro balabag para naton diri la mawara naton talaga main objectives ang pag kurukad ton mga puro barangay ug mga lugar nga diri pa niyo gyapon na ingadtuan. Oo, di kita nasabot gyapon ano bigla kita nga mag kaadahin dako-dakuan nga kwarta damo nga kwarta riko-rikohan kita magriko kita so makakapamulig kita. Okay, pundo man lataton kay nang lanon salit makurig gihapon magpinangaro ano makurig gihapon magpinanguan mga kuan kay pastilan diri la rumamay ngayon naka-realize ako nga naton pustiso challenge. Oo, ada pa sana ano matapos na talaga itong pustiso challenge. So this has been your friend from another stars, San Caytonio. Oy, ano ka? Uy ka la. Uy ka mo. God bless, God bless. Good night, sweet dreams. Mama. Chup chup. Ala. Magtitipid kita.